Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam sejahtera buat kita semua. Pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan tentang tutorial cara menjawab soal melalui Google Form. Yang pertama yang harus kita lakukan adalah harus memastikan bahwa HP sudah tersambung ke jaringan internet, baik itu melalui jaringan WiFi ataupun paket data. Nah, setelah tersambung baru kita masuk kepada WA atau WhatsApp. Nih saya klik ya. Tet. Nah, kita tunggu. Nah, setelah terbuka WhatsApp, nah di situ kalian cari orang yang mengirim link soal tersebut. Nah, ini tadi ada Pak Syarapudin yang telah mengirimkan link soal, contoh link soal ini. Saya akan coba klik ya, langsung diklik ya. Kalau umpama yang mengirim grup guru kelas 1 umpama. Nah, cari grup guru kelas 1 baru klik di situ ya. Nah, ini saya klik ya. Nah, setelah kita mengklik, nah baru tampilannya seperti ini. Nah, di situ ada kelihatan link. Nah, ini paling bawah ada kelihatan link. Ini langsung diklik linknya. Kita tunggu. Masih ngeloading. Nah, setelah kita mengklik link tadi, muncullah tampilan seperti ini. Nah, langsung kalian pilih Chrome. Ini ya, yang Chrome ya. Pilih Chrome. Klik langsung. Nah, lanjut. Kita lihat. Nah, setelah kalian mengklik Chrome tadi, langsung tampilannya seperti ini. Nah, itu ada tulisan identitas siswa. Nah, identitas siswa ini nanti kalian bisa menulis nama kalian di sini. Ini ada nama di sini ya. Nama. Nah, nama kalian bisa menulis. Umpama namanya si Uco umpama ya. Nama Uco. Nih saya tulis ya. Ini contoh ya. Uco. Nah, terus langsung ke bawah geret. Nah, kelas. Nah, kalian kelas berapa? Umpama kelas 3 umpama atau kelas 4. Tulis kelas 4, tulis 4. Nah, terus langsung geret. Nah, mata pelajaran. Ini contohnya mata pelajaran fikih, langsung klik aja fikih. Itu cuma satu aja ya. Nah, mata pelajaran fikih. Nah, setelah selesai mengklik mata pelajaran, nah langsung di bawahnya ada tulisan berikutnya. Nah, kalian langsung mengklik tulisan berikutnya. Nah, setelah klik berikutnya langsung masuk kepada soal yang akan kalian kerjakan. Nah, ini ya. Ini soal fikih. Nah, umpama nomor 1, ini langsung baca soal ya. Nomor 1, rukun Islam yang pertama adalah pilihannya A. Sholat, B. Puasa, C. Zakat, D. Syahadat. Nah, klik mana jawaban yang kalian anggap betul. Coba ini. Anggap aja betul ini ya. Nah, lanjut lagi.
Terus nomor 2, syahadat termasuk rukun Islam ke titik-titik. Nah, syahadat termasuk rukun Islam yang keberapa? Maksudnya ya. A. 1 pertama, B kedua, C ketiga, D kelima. Pilih. Umpama syahadat termasuk rukun Islam yang pertama. Umpama. Pilih. Nah. Lanjut nomor 3. Rukun Islam ada berapa? Ada. Pilih mana jawabannya, umpama B ya. Nah. Lanjut lagi. Nomor 4. Sholat maghrib dikerjakan A. 4 rakaat, B. 3 rakaat, C. 2 rakaat, D. 1 rakaat. Pilih yang betul. Klik lagi. Nah. Lanjut soal terakhir. Sholat yang jumlah rakaatnya ada 2 adalah A. Zuhur, B. Isya, C. Subuh, D. Maghrib. Pilih. Nah, setelah selesai mengerjakan umpama soalnya 20 soal atau 25 soal. Nah, langsung di sini ada tulisan kirim, bilangnya di bawah. Kirim. Nah, langsung kalian klik kirim. Nah, setelah kalian mengklik kirim, tampilan seperti ini. Nah, jawaban Anda telah direkam. Nah, berarti kalian sudah selesai mengerjakan soal dan langsung terkirim ke guru masing-masing. Nah, jadi untuk tutorial cara menjawab soal melalui Google Form ini cukup sekian. Insyaallah nanti kita lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Salam sukses buat kita semua. Semangat terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.